Où irai-je loin de ta présence? Et même si je ne sais pas exactement qui tu es, même si je doute de ton nom, même si je ne t'ai jamais appris dans des livres saints ou des prières anciennes, il y a en moi cette question qui revient, silencieuse et persistante. Où irai-je loin de cette force qui me précède et me dépasse? Où irai-je loin de ce souffle qui m'habite quand je respire sans y penser? Où irai-je loin de ce regard invisible qui semble me connaître même quand je me fuis moi-même, car je peux marcher longtemps, changer de pays, de langue, de visage et de route. Mais il y a quelque chose qui reste, une présence ou une absence si dense qu'elle ressemble à une présence, une voix qui ne parle pas avec des mots mais avec des élans, des silences, des battements de cœur. Et aujourd'hui, je m'arrête un instant pour reconnaître cela. Non pas pour te définir, non pas pour t'enfermer dans une croyance ou une doctrine, mais pour te reconnaître comme celui ou ce qui est là, avant même que je sache nommer le là, avant même que je sache dire je, car avant mes choix, il y avait déjà la vie, avant mes erreurs, il y avait déjà la possibilité du pardon, avant mes questions, il y avait déjà le mystère, et c'est vers ce mystère que je parle maintenant, humblement, simplement, sans masque et sans prétention. Où irai-je, loin de ta présence, quand je monte vers mes réussites, quand je me tiens droit et fier, quand les autres me regardent avec estime ou envie, quand je crois avoir compris quelque chose du monde ou de moi-même, car même là, au sommet fragile de mes certitudes, je sens une fragilité qui me rappelle que je ne suis pas tout, que je ne suis pas l'origine, que je ne suis qu'un passage, un instant vivant dans une histoire infiniment plus vaste que moi. Et si je descends aussi, si je tombe, si je glisse dans la honte, la peur, la fatigue ou l'échec, où irai-je loin de ta présence? Car même dans les profondeurs que je redoute, même dans les nuits intérieures où je n'ai plus de mots, plus de force, plus d'espérance claire, il y a encore ce souffle ténu qui me maintient en vie, cette étincelle qui refuse de s'éteindre, cette capacité mystérieuse à me relever un jour, à respirer encore, à croire encore un peu, même sans savoir en quoi. Où irai-je, loin de ta présence, quand je me cache, quand je fuis mes responsabilités, quand je mens aux autres et à moi-même, quand je m'invente des justifications pour ne pas aimer, pour ne pas pardonner, pour ne pas changer. Car même là, tu sembles être présent, non pas comme un juge qui condamne, mais comme une vérité patiente qui attend que je cesse de me mentir, comme une lumière douce qui ne force jamais la porte, mais qui reste allumée pour que je puisse la voir le jour où je déciderai de rentrer en moi-même. Et si je crie, si je me révolte, si je t'accuse ou si je te nie, où irai-je loin de ta présence? Où irai-je loin de ta présence dans ce monde blessé, dans ces rues pleines de bruit et de solitude, dans ces maisons pleines d'écrans, mais parfois vides de regards, dans ces cœurs fatigués de porter trop de peur? Car tu sembles être là aussi, dans la fatigue des travailleurs, dans les larmes cachées des parents, dans les cris muets des enfants incompris, dans la patience des soignants, dans le courage discret de ceux qui continuent à faire le bien sans reconnaissance. Et même, si certains ne te nomment jamais, même s'ils ne savent pas prier, même s'ils ne croient pas, ils deviennent sans le savoir des lieux de ta présence quand ils aiment, quand ils relèvent, quand ils consolent, quand ils choisissent la justice plutôt que l'indifférence. Où irai-je loin de ta présence quand je regarde la nature, quand le ciel s'étend au-dessus de moi, sans répondre à mes questions, quand la mer me rappelle que je ne la contrôlerai jamais, quand un arbre pousse sans se demander s'il a le droit de grandir, quand une fleur s'ouvre sans demander l'autorisation, quand le temps passe sans m'attendre, car là encore, je perçois quelque chose de plus grand que mes calculs, quelque chose qui invite au respect, à l'émerveillement, à l'humilité. Et même si je dis que ce n'est que hasard ou matière, mon cœur sait qu'il y a là un ordre mystérieux, une harmonie fragile,
une beauté qui ne sert à rien d'autre qu'à être contemplée. Où irai-je loin de ta présence quand je suis avec les autres, quand je cherche l'amour, quand je le perds, quand je le trahis ou quand il me trahit, car dans chaque relation, il y a cette tension entre le don et la peur, entre l'ouverture et la protection, et tu sembles être là, non pas pour m'éviter la souffrance, mais pour m'apprendre à aimer sans posséder, à me donner sans me perdre, à recevoir sans exiger, et même quand je suis blessée, même quand je ferme mon cœur pour survivre, ta présence demeure comme une invitation à ne pas devenir dur, à ne pas laisser la douleur transformer mon humanité en mur. Amen. Où irai-je loin de ta présence, et même si je ne sais pas exactement qui tu es, même si je doute de ton nom, même si je ne t'ai jamais appris dans des livres saints ou des prières anciennes. Il y a en moi cette question qui revient, silencieuse et persistante. Où irai-je, loin de cette force qui me précède et me dépasse? Où irai-je, loin de ce souffle qui m'habite quand je respire sans y penser? Où irai-je, loin de ce regard invisible qui semble me connaître même quand je me fuis moi-même, car je peux marcher longtemps, changer de pays, de langue, de visage et de route. Mais il y a quelque chose qui reste, une présence ou une absence si dense qu'elle ressemble à une présence, une voix qui ne parle pas avec des mots mais avec des élans, des silences, des battements de cœur. Et aujourd'hui, je m'arrête un instant pour reconnaître cela. Non pas pour te définir, non pas pour t'enfermer dans une croyance ou une doctrine, mais pour te reconnaître comme celui ou ce qui est là, avant même que je sache nommer le là, avant même que je sache dire je, car avant mes choix, il y avait déjà la vie, avant mes erreurs, il y avait déjà la possibilité du pardon, avant mes questions, il y avait déjà le mystère, et c'est vers ce mystère que je parle maintenant, humblement, simplement, sans masque et sans prétention. Où irai-je, loin de ta présence, quand je monte vers mes réussites, quand je me tiens droit et fier, quand les autres me regardent avec estime ou envie, quand je crois avoir compris quelque chose du monde ou de moi-même, car même là, au sommet fragile de mes certitudes, je sens une fragilité qui me rappelle que je ne suis pas tout, que je ne suis pas l'origine, que je ne suis qu'un passage, un instant vivant dans une histoire infiniment plus vaste que moi. Et si je descends aussi, si je tombe, si je glisse dans la honte, la peur, la fatigue ou l'échec, où irai-je loin de ta présence? Car même dans les profondeurs que je redoute, même dans les nuits intérieures où je n'ai plus de mots, plus de force, plus d'espérance claire, il y a encore ce souffle ténu qui me maintient en vie, cette étincelle qui refuse de s'éteindre, cette capacité mystérieuse à me relever un jour, à respirer encore, à croire encore un peu, même sans savoir en quoi. Où irai-je, loin de ta présence, quand je me cache, quand je fuis mes responsabilités, quand je mens aux autres et à moi-même, quand je m'invente des justifications pour ne pas aimer, pour ne pas pardonner, pour ne pas changer. Car même là, tu sembles être présent, non pas comme un juge qui condamne, mais comme une vérité patiente qui attend que je cesse de me mentir, comme une lumière douce qui ne force jamais la porte, mais qui reste allumée pour que je puisse la voir le jour où je déciderai de rentrer en moi-même. Et si je crie, si je me révolte, si je t'accuse ou si je te nie, où irai-je loin de ta présence? Où irai-je loin de ta présence dans ce monde blessé, dans ces rues pleines de bruit et de solitude, dans ces maisons pleines d'écrans, mais parfois vides de regards, dans ces cœurs fatigués de porter trop de peur? Car tu sembles être là aussi, dans la fatigue des travailleurs, dans les larmes cachées des parents, dans les cris muets des enfants incompris, dans la patience des soignants, dans le courage discret de ceux qui continuent à faire le bien sans reconnaissance. Et même, si certains ne te nomment jamais, même s'ils ne savent pas prier, même s'ils ne croient pas, ils deviennent sans le savoir des lieux de ta présence quand ils aiment, quand ils relèvent, quand ils consolent, quand ils choisissent la justice
plutôt que l'indifférence? Où irai-je loin de ta présence quand je regarde la nature, quand le ciel s'étend au-dessus de moi, sans répondre à mes questions, quand la mer me rappelle que je ne la contrôlerai jamais, quand un arbre pousse sans se demander s'il a le droit de grandir, quand une fleur s'ouvre sans demander l'autorisation, quand le temps passe sans m'attendre, car là encore, je perçois quelque chose de plus grand que mes calculs, quelque chose qui invite au respect, à l'émerveillement, à l'humilité, et même si je dis que ce n'est que hasard ou matière, mon cœur sait qu'il y a là un ordre mystérieux, une harmonie fragile, une beauté qui ne sert à rien d'autre qu'à être contemplée. Où irai-je loin de ta présence quand je suis avec les autres, quand je cherche l'amour, quand je le perds, quand je le trahis ou quand il me trahit, car dans chaque relation, il y a cette tension entre le don et la peur, entre l'ouverture et la protection, et tu sembles être là, non pas pour m'éviter la souffrance, mais pour m'apprendre à aimer sans posséder, à me donner sans me perdre, à recevoir sans exiger, et même quand je suis blessée, même quand je ferme mon cœur pour survivre, ta présence demeure comme une invitation à ne pas devenir dure, à ne pas laisser la douleur transformer mon humanité en mur. Amen.